Incwadi kaYohane isahluko sokuqala iyafundeka. Ekuqalekeni ube ekho ulizwi, waye ulizwi ekuye uThixo, waye ulizwi enguThixo. Yena lowo ebekho ekuqalekeni kuThixo. Izinto zonke zabakho ngaye, engekho yena akubangakho nanye into ethe yabakho. Kuye kwakukho ubomi, baye ubomi obo bulukhanyiselo lwabantu. Ukhanyiselo ke olo lwabonakala ebumnyameni, basuka ubumnyama abaluqiqa. Kwakho mntu othunyiweyo evela kuThixo, ogama linguYohane. Lowo weza kuba lingqina, ukuze angqine ngalo ukhanyiselo, kuze bonke bakholwe ngaye. Yena lowo ebengelulo ukhanyiselo, weza kungqina ngalo ukhanyiselo. Wayeke yena elukhanyiselo oluyinyaniso, olubakhanyiselayo abantu bonke, esiza ehlabathini. Ubesehlabathini ke, ihlabathi labakho ngaye, ihlabathi alimazanga. Weza kokwakhe, baza abakhe abamvuma. Ke bonke abamkeleyo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo, aba ke bakholwayo kwigama lakhe, abangazalwanga ngagazi, nangokuthanda kwenyama, nangokuthanda kwendoda, bazalwa nguThixo. Ulizwi waba yinyama, wahlala phakathi kwethu. Sabubona ubuqaqawuli bakhe, ubaqaqawuli kanye bokuphela komzeleyo uyise, ezele lubabalo nayinyaniso. Uthi uYohane angqine ngaye, danduluko esithi, ubenguye lo ndithetha ngaye, ndisithi lowo uzayo emveni kwam usuke waba phambili kwam, ngokuba waye etanci kum. Enzalisekweni yakhe thina sonke samkela kwa ubabalo phezulu kobabalo, ngokuba umthetho wawiswa nguMoses, lwabakho lona ubabalo nenyenyiso ngoYesu Kristu. Akukho namnye wakha wambona uThixo. Unyana okuphela kwamzeleyo, lowo usesifubeni sikayise, nguye ocacisa oko. Nabu ke ubungqina bukaYohane, oko amaYuda ethuma ababingeleli nabaLevi, bephuma eYerusalem ukuze bambuze besithi, wena ungubani na? Wavuma akakhanyela. Wavuma esithi, andinguye mna uKristu. Bambuza besithi, untoni na ke? UnguEliya na? Athi, andinguye. Unguye na umprofeti lowo? Wathi ukuphendula, hayi. Bathi ngoko kuye, ungubani na ke? Ukuze sibaphendule abo basithumileyo. Uthini na wena ngawe ngokwakho? Wathi, mna ndililizwi elidandulukayo entlango, lisithi, yityenenezeni indlela yeNkosi, njengoko watshoyo u-Isaya umprofeti. Baye abo babethunyiwe, bangokokubo abaFarisi, bambuza bathi kuye, ubhaptizela nina phofu ukuba wena akunguye uKristu, akunguye noEliya, nomprofeti lowo? Wabaphendula uYohane esithi, mna ndibhaptiza ngamanzi, ke phakathi kwenu kumi eningamaziyo nina. Yena ngothe esiza emveni kwam nje, wesuka waba phambili kwam. Andingafanelekileyo mna ukuba ndinyobulule umtya wembadada yakhe. Ezi zinto zonke zenzeka eBheteribhara, phesheya kweYodani, apho uYohane wayebhaptiza khona. Ngengomso uYohane wambona uYesu esiza kuye, athi, nantso imvana kaThixo ethwala isusa izono zehlabathi. Nguye lo ndathi ngaye mna, emveni kwam kuza indoda esuka yaba phambili kwam, ngokuba yayitanci kum. Bendingayazi nam ke loo nto ndenza mna, ndabhaptiza ngamanzi, kukuze ubonakalise kuSirayeli. Wangqina ke uYohane esithi, ndimbonile umoya esehla njengehobe, ephuma emazulwini, wahlala phezulu kwakhe. Bendingamazi nam owandithumayo ukubhaptiza ngamanzi, nguye owathi kum, othe wambona umoya esehla ehleli